kemole ngoro kianga moko yoko welcome His Excellency biamono. Your Excellency karibu kiamo kama ward asenge nchoyogo chakalonji chipara chilituwa vegeta se budget abantu baminto ndabataina biamono asenge nchomwachira so bonge na indugo chakabakiro lina gorosule chipara. Your Excellency epaleye ekutagara mubamba junction agende mpaka mulemani eti eskuru gali mate emago tirimbuka esoke kona ya Nyantali abantu baminto chiparane chinyige tobegeta se program na ye mase chirimbegete ase a budget. Your Excellency ka okora kurugagu asoe para ya getacho egende chukubwata ibacho tugokole. Your Excellency e para nere ku daraja ya Kiago etire ya michieka egende chukosoka kiunga tugokole. Your Excellency ntubwate para ya Kenyoro etire egende chukosoka nyamagesa DP kuruga. Your Excellency ti project nechi nyinge chiparanchira kiasalekire ninde nobo maene na nche chairman ye chipara Kisii county ngima na inda abantu bamintomba bwate imani na intwa serikali yago ngoto bwate sibale na mbaga ntego tusabera asenye ncho yokoleta magendera yoito kote kiamo kama na Kisii county ngima. Your Excellency ntetako yabana abantu bakiamo kama mbanto metego cha sole bakangakira chikura bagante inkole mirimo naye abantu baminto tele bagamwante bati balenga mwanje tokole gasi no mugabana. Your Excellency ngayitira norote asole. Your Excellency nteteko confirm na ninche gobori kavu asaba abantu baminto bakiamo kama nande nale ko basabana motu sabere abantu mbale basokire ko wase serikali yo mugabana bale bisambe bono mu minatebire mu wande to basabere bana ko tundu barasi ko tundu baragotia bato tigero male mbe takole mere mo Kisii county ndoi sai ni dokora. Your Excellency, they have confirmed bunna ekuwa waberegete wansire gokoroma gongo na inche nonde. Your Excellency kalaba koromire na koriga nyebiyo na komekero koroma gongo togendera magendero mo wanta bega bantu baminto kintage kinyire chisa chinyinge abeshimiwa baminto mbale tuwa